Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 17, 1 khou rui 9. Zaeng 6 tang Jisu rui Peter khatni James le John kai chana nei ta nduangna, kaniw rana ching but kauhmei khou ku the. Khoutei Jisu kaniw hu khou kalun gualih pat the. Kumna kazauh neih kum tita ta the khatni kapheyban mphuan karip rip the. Khoutei Moses le Elijah rui kata kachu bammei ta kaniw how the. Khoutei Peter rui Jisu khou, Poubauhmei, aniw mi khou hei bammei gay the. Nang rui nuhlou e thei, mi khou hei zipui kai kathumh, nang khang akhat, Moses khang akhat, Elijah khang akhat ai swlou ni the, twna sa the. Peter rui mi kumna sa bam khou, tita tamei muangc rui kaniw ta gumbin the. Khoutei muangc khou tei rui khwan akhat rui, Mi hei alung kunmei, ai rui nzianmei Anac Mpouh e, nangniw kalat chu o, twna sa the. Ziap nunc tei mi khwan tei chu lana ping kadunna, kaniw zauc kandih khou sau nkhum khuak kei the. Khoutei Jisu kaniw daeng khou guangna, kaniw ta kahina, Thau thu, ping riu, twna sa the. Khoutei kaniw zauc thau pwkhou Jisu karana bam khwan the. Meic Nac Mpouh hei theihmei khou rui ringcthau dat mak san, mi ndauh man hei meic ganv khatna khou sini nangniw raclou nuh mak ge, twna kaniw ching but khou tei rui kaidatmei chaeng luan khou Jisu rui kaniw khou sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, nangniw ta Happy Feast of the Transfiguration of our Lord twna chaengthuan rilou ni e. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista kalun gualihmei tuang tingmik na August 6 khou tingkum pum ngau bammei tuang feast khou nangniw guay ta duan gay kadi e. Asei tuang gaychamv khou rui na, Peter rui sa kan kumna, Poubauhmei, aniu guay how gay bammei hei, aniu guay san gay e, aniu mi khou bammei hei bam gay the, na sa kan kumna aniu guay ni Poubauhmei tuang lat kingtowmei hei adi san gay cho, adi gay cho. Ravguangc ta thuanc ku bam khou, Matthew tuang gaychamv khou hei aniu guay rui na pamei ganv khou, kaganv kathuic khou, luang but, ching but twmei tei aniu guay rui pa tow e. Samei kiu thu, rey nungc na rui ching but hei Ravguangc bammei bam e twna ni Bible khou rui ni salou e. Ravguangc bamnamei bam e. Aniu alau khou sini thu ching but kawmei ta how the, tingpuk na ha ding e, Ravguangc le na hak bam e twmei tuang lungning kumna aniu khou ni nai e. Kummei zaeng khou rui na Matthew tuang gaychamv khou hei luang but, ching but tui thei, Ravguangc bammei bam kumna kamei rui na lialou e. Luang but, ching but ku ka the, luang but khou bam the twmei ta aniu guay Matthew tuang gaychamv khou zauc cham khou, Jisu Khrista ta duilup tanglou rap pui ganv khou, kamei hei luang but khou ku lana, nthiammei rui na, Seitaan rui na thiam kan e twmei tuang tei aniu Matthew tuang gaychamv, kalang 4 karian 8 khou tei pa tow e. Kumna mei tei luai tangmei ganv khou Matthew rui na hi datmei hei, Jisu rui na katuang Sermon of the Mount tiimei ganv khou ni, ching but khou tei kuna katuang gay kanmei tuang cham tei meic nunc khou nchamlou kan e. Matthew kabamv 5 karian 1 khou rui pa thaumei ganv khou aniu thay e. Hei na ra makmei, kamei rui na maansei guay ta tikuak tigayloumei tini Galili tuang naimei ching but daeng khou di de twna sa e. Mount Tabor bam khou ni nuh e, hei tini. Heikumna sei tuang gaychamv khou aniu guay rui na how kanmei ti the. Mount Tabor khou tei kamei rui na kalun gualih kanmei tei howlou kan the. Hei na ra makmei, kamei rui na luang but kuna khamhliangmei tuang lasa, khamhliangmei tuang nchamloumei tei Matthew 24 karian 3 khou aniu pa tow e, Mount of Olive, Olive luang but khou kamei tingkauh kanmei tuang luang but khou tei aniu guay rui ni howlou e. Kamei luang but khou sin de, kamei theiloumei ni Calvary tuang ching but khou de theiloumei. Heikumna kamei khamhliangmei tuang lasa salou kanmei ni Galili tuang ching but khou Matthew 28 karian 16 khou ni pa tow e. Luang but khou rana de kamei tiiloumei. Samei thu Matthew rui na hymei tuang gaychamv hei aniu guay khang nchamloumei thu, luang but kawmei, ching but kawmei hei Ravguangc bammei bam e twna aniu khang dinclou e. Kummei zaeng khou rui na taw hei Old Testament khou latding guangc khou luang but kanei kawmei kanei nai e. Samei kiu thu luang but kanei kawmei tei aniu khang madanhmei muhzwng kanei tiilou dat re. Moses le Elijah hei. Jisu khou gualih bi ganv khou, kalun gualih bi ganv khou Moses le Elija kanei hei lian e. Kumna Moses hei akumhmei tuang lungc bu khou ku kan bo ti thei, aniu guay Bible pamei ganv khou Mount Sinai, Sinai lungc bu khou ku kan e, kummei thei Mount Nebo khou Ravguangc ta ariumei ganv khou, Ravguangc tuang latdanv laatowmei ganv tei kumna pat tow e. Kumna Elija hei ta kumhmei tuang lungc bu ta sa sada bo, kummei thei aniu guay ruina howmei tei akumhmei khou how bo tei Mount Carmel. Elija ni Ravguangc tuang muhzwng the, kalingmei tuang Ravguangc muhzwng the twmei tei Mount Carmel khou rui lian kan e. Kumna sei tuang gaychamv khou hei Jisu Khrista hei Ravguangc khatni Meina Mpouh samei kiu luangc but kaguayna tuang Ravguangc khatni reynung tuang riakdanv khatni muhzwng rui nchamloumei tei guang tangc thuy the twna aniu khou dinclou pu tuang e. Luangc but khou aniu guay rui dinhmei thu, aniu guay zauc, zauc zauna, zauc kauhna, zauc khou thau khou Ravguangc hei bam e, Ravguangc rui aniu ta how bam e, zauc bam e twmei tei, Ravguangc rui tabui tuang aniu khang kage naimei tei zauc bam cho. Kummei thei aniu ruina kalan king khang aniu guay tei hei kabai pi tuang the. Aniu guay ni tingmei pum aniu gualih khang nai, aniu lunghlaic khang nai, aniu lasa khou, aniu taanv rui khou, aniu guayna kakhanhmei kaguay khou Ravguangc lan nkingna, bauna, ganv kathuicna khou Ravguangc ruina aniu guay ta nzianna katuang luangc but khou hei kaw bam e. Luangc but samei khou taw hei aniu guay sa da rui tei ravkai, ravkai ta the, ravkai ku tar khou, Come, let us go to the mountain of the Lord twna sa bam kumna, Ravguangc kai tha, Ravguangc tuang zingbut thu tar khou kata kalum khang samei kumna aniu guay ni Ravguangc kai khou ganv kathuicna khou bamna, Peter rui sa kumna, Poubauhmei, aniu guay how gay bammei hei aniu guay bam gay the, aniu guay san gay the. Kumna aniu guay Catholic Church khou bammei maansei kaguay hei san gaymei the, Ravguangc le bam cham bammei hei. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang zauzian, ringhmei tuang Ravguangc ruina katuang suaihiam gaymei khatni ningting pumtan gaymei tei ganv kathuicna khou bam duanglou makmei Ravguangc ruina bamna bam khang, kadaeng khou bam duanna bam khang khalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.